Stop Junta, building better Africa. Nanga kuno ku Times Radio tazuka bwanji ife kuno tazuka bwino sinalanga ndine vayana chunga ndipo sendele ndekha mstudio muno ndili ndi Innocent Mphongolo nyamata wovala mayakete mausati majakete kuma mayakete. Innocent wazuka bwanji? Ndazuka bwino kaye wayana inenso ndazuka bwino. Sure. Lero lachiwiri pa 21 January 2025 tukambira nkhani yokhuzana ndi chipani cha United Transformation Movement UTM. Anthu ena akhala akulitumizira mautenga kutifunsa kuti nchifukwa chani mukamakambirana nkhani za ndale kawiri mumakamba mosindika kuti Malawi ali ndi zipani ziwiri zoti asankhe, pali chipani cha Malawi Congress Party komanso chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Simukumakamba kwambiri chipani cha UTM. Kodi mwatenga mbali no media kuti basi mufuna muzingo panga za DPP ndi MCP chikupangisani kuti inuyo muzichita concentrate on zipani ziwiri zimenezo nchiyani? Ndiye tinati ayi nkhani yokhala ngati yakula komanso ife ngati wireless imene imamva zimene awomvera anthu amanena ndiwo amene amatisatira tiyeni tisaichite ignore issue tiyeni tibwerese pambalambanda tikambirane. Lero tikhala ndi ma political scientist awiri amenewa akhalanso akutithandizira kuti tizukute nkhani imeneyi. Koma poyamba utaona nditatuma mu forum kuti mawa tikambirana nkhani imeneyi, what was your first impression, Innocent? I think jimadabo kuti kodi pamene pa aganisa bwanji nkhani yokhudza zipani koma kuno zipani zilipo zingapo chifukwa chani mwina tifuna tiyang'ane kwambiri chipani cha UTM pakati pa zipani zambirimbiri zimenenso mwina sizimatchulidwa koma beno ndinadzaona kuti UTM is another political party imene imaonetsa so kuti nayonso ili ndi following. If you go pa social media you find kuti kuli anthu amene amakamba za UTM mukakhala mwina maofisi you are there. Ndifuna lero tikambirana mosabisilana fika anthu ena amanena ndithu kuti chipani cha UTM inakhala ngati kuti mavoti amachita pa Facebook. Yes. Bweza atawina atapambana anthu amatero. Why do people say that? I think mwina mene chipani cha UTM chimayamba masomphenya chipani cha UTM amaonetsa kwambiri kunena kuti achinyamata nthawi yawo yakwana yonena kuti akhoza kulamulira. Amene anayambisa chipani chimenechi wachinyamata late Saulos Klaus Chilima anali wachinyamata. Now tikapita pa social media anthu amene Chilima just wanted to check on that one. Yes sanaloka koma amene ali patsogolo Chilima. I think amapanga represent kwambiri achinyamata dressing yawo language imene amayuza akamapanga misonkhano yawo yokopa anthu chilichonse chimene amachita achimapanga tiuti kwambiri atowa za chinyamata. So achinyamata anapanga embrace kwambiri mwina zimene Achilima amayankhula. So kupitano pa social media kawiri amene amakhalapo otanganidwa kwambiri pa social media ndi achinyamata. So mwina sichodabwitsa kwenikweni kuti tiziona achinyamata ambiri pa social media akukamba za UTM. So kunena kuti ndi chipani cha pa Facebook mwina zimabwera along those lines komanso mwina achinyamata enaso amene sali pa Facebook nawonso amaoneka kuti so amapanga support UTM kapena amapanga support zimene amakamba kwambiri Achilima. So mwina ine nutshell ankhani yokhudza pa Facebook ikhoza kukhala imeneyo. Chabwino ndiye maono monga tinanena ndi ma political scientist akaswiri pa nkhani ya ndale kapena kuti za ndale awiri amene atithandizira. Oyamba na Makhumbo Munthali amene ndi Secretary General wa Political Science Association kuno ku Malawi ndipo akubwera in capacity ngati Secretary General wa bungwe limeneli la Political Science Association. Fuka ena amangoona ngati anthu ena wati mango atenga pansewu kuti ayike maganizo awo awa ndi anthu ama degree ndi anthu ama masters ma PhD kungokhala nkalasi nkumaphunzira ndale. Ndiye ndiwalandire Makhumbo Munthali. Mwadzuka bwanji Munthali? Yazuka kwambiri ndatokoza wayana komanso Innocent ongerola kuti ndikule nawo patoka mwini. Chabwino zikomo kwambiri. Tiliso ndi nkhalakale amene ndi George Chaima. Now actually he's a PhD holder, Dr. George Chaima kaswiriso pankhani ya ndale. Achaima mwadzuka bwanji?
kalangati kuti achaimawo mwina palaini palibe timufunsa chisomo khasu our technician kuti achite ditu machawi kuti achaima nawonso apezeke pa line nawonso kuti apezeke pa line ditu Kulinji tikudalira inu Kulinji Malawi kulinji inu kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzungwanyeto kulinji achaima mukundimva achaima okhala ngati kuti mwina azikuvutirapo but in the meantime tiyambe ndi amakhumbo mu nthali chifukwa nthawi kena azachoka kuti akaphunzise akukalowa ndithu kuti aphunzise ma students lero mmawawo muno ndi tiyambekaye mwina ndi iwowa amunthali inuyo mukamaona ma supporters a UTM why is it kuti presence yawo pa social media imakhala very outstanding and very dominant koma mwina on the ground zisankho zimene zichitika kumbuyoku zimaonesa kunena kuti on the ground adalephera kuchita amass a very strong representation ya chipani chimaka ku nyumba ya malamulo. Why do you think it is like this? Is it because ena manena kuti ya chipani chidakali chaching'ono in terms of mwina period imene chidakali kuti sinakhale zaka zambiri pa Malawi pano kapena are there any other reasons? Yeah, because I'm going to kuenda kwa UTM kuanga na utogoleli wake ikafika nkhani kuti apilini mo zindikira kuti zimene achilima amalankhula ndi zinthu zambiri zimene zimatha kupanga apili kwa anthu amene mina ambiri ndi ozindikira muna elite nikamse mina ngati anthu oti ndi elite kwa kamba ndithu amatambasula bwino mfundo zimene iwo akufuna ndiye mukayang'ana bwino lomwe mukamaona ma-research kuti mina kusuka kuna ndio zindikali source akuwa kutambiri kanjani amakhala mina ndi mwayi wapa social media so mukayang'ana bwino lomwe muona kuti ndithu zikutengeraso kuti kuti akamalankhula mawuwo message imene UTM yakhala ikulankhula kuti ikumapanga apiri gulu lake lakumuzi kapena kwambiri mwina la ntawuni kapena ndi mwina motepo so mukayang'ana kuti mutha kuona kuti mwina ambiri ndichoncho koma I think mina sometimes sitimakhala ndi prefer kwambiri kama mina kuti mina UTM ndi yapa specific kuvoka kwa mkamana hivi ni kafukufuku mina akhala kumakhalira ili kumpari kose pamu UTM ya kapetiseti ndi president na hena zina milendi ya kuruga kuma ngoti kuyerekeza mina ndi MCP kama sa DPP zimakhala ngati tosira na kufundi mina anzawa mina ndale zawo kwambiri mina akhala kukhazika kwambiri mina poyang'ana mina kuti apandiko mpisi kwambiri ma areas ngati amenewo koma tikayang'ana ndithu performance tikaziyang'ana UTM kutafika mpaka na leroli mutha kuonetsetsa kuti muone mwina makafukufuku mmene akhala kupanga ngati anzathu Afrobarometer amene amatha kufunsa maganizo a Malawi kuti adziwe kuti kodi ndi chipani chiti chimene wo akanafotera ndi ndani amene ndi chipani chiti chimene wo amaona ngati kuti amagwirizana nacho ndiye mukayang'ana maraundi amene Afrobarometer akhala kupanga kuyang'ana mwina kuyambira 2014 to 2024 which is around summer 2018 mupeza kuti UTM pamene imabwera Afrobarometer anapanga kafukufuku yawo May 2018 and nthawi imeneyoyo ma results anaonesa kuti UTM inalipa 16% pamene ya DPP analipa 27%, MCP 24%, APP 5%, IUDF 6%.
kuonetsa kuti chinali chodabwitsa kwambiri kuti Chipani choti changoyamba kumene kukapanga attain that percentage ya 16%. And then I think mukayang'ana now with the ndiza kamene zakhala zikuyendera mukayang'ana kutoka 2018 ndikuzafika 2024 mukoza kuti UTM popularity yake yakhala ikutsika kafukufuku yemwe amene anadzapangaso Afrobarometer mu 2022 inaonetsa kuti nthawi imeneyo Malawi ali president wa Chipani inaonetsa kuti UTM inatsika from 15% ya 2018 ija ndikuzafika pa 8%. Meaning kuti ngakhale nthawi imene Achilima ali the president popularity ya UTM inali ikutsika kafukufuku amene apanga chapo mpano Afrobarometer as of August 2024 kuonetsa kuti UTM ndi pa 7%. So mukayang'ana izizi it shows kuti inde yatsikanina ndi 1%, koma mukayang'ana bwino lomwe siunganene kuti mina kutsika ndi 1% ko from 8 ya 2022 kufika 7 singakhale kuti chifukwa choti mwina Achilima akulibe. What you could analyze really is kuti even in nthawi imene Achilima anali president UTM akamena mamaliza UTM inali kuti population yake ikutsika. Then mukapanga compare ndi ya DPP period yomwe 2018 na DPP anali 27%. Kufika 2022 anadzabwera to 41%. Then ikafika August 2023 akwera to 43%. Meaning kuti DPP I think it have been akhala kukwera popeza akhala ikusunta. Pamene MCP mukayang'ana 2018 they were 24%, then kumafika 2022 they were 26%, kumafika 2024 they are 29%. Now IMCP mukapanga compare ndi December 2020 pamene analipa 31%, ndekuti atsika to 29% in many years of August 2024. Ndipo kuona just kungayang'ana analysis muona kuti UTM inabwera ndithu ndi chikoka, koma I think makamaka kuyambira mwina 2020 kumapita matsika kumusiku popularity yake I think yakhala ikutsika. Mwina patha kukhala zifukwa zimene mwina kumeneko ndikufunsani later on kuti kodi inuyo mukuona kuti what are the reasons why popularity ya Chipani cha UTM yakhala ikutsika pansi potengera kafukufuku wa Afrobarometer mwazina. Koma poyamba ndimafuna ndipite kaye kwa Achayima mukundimva pa line? Ndikukumva ni Rayana mwatuka bwanji. Ine ndazuka bwino ka inu. Zimo kwambiri. Inu ndimafuna kuti tiyambire ponena kuti Chipani china chilichonse anthu amakonda kuchiloza zala in terms of base kapena kuti kumene chimakhala ngati kuchokera kapena kumene kuli masupporters ambiri. Tikakamba Chipani tingoyerekeza UDF anthu historically akhala kumanena kuti Eastern region kumene kuli base yaikulu ya Chipani cha UDF. Anthu akhala kumanena ndithu kuti tikakamba za Chipani cha Malawi Congress ndeti tukamba za chigawo cha pakati. Chipani cha DPP ku south, koma ku south kwake mostly consolidated kapena kuti concentrated in the Lomwe belt. Kodi tikamakamba za UTM imene mungaione kuti ndi base yawo ndi iti? Now tinene disclaimer on the outright kunena kuti sitimachita promote kuti anthu tizikhala zipani za ma district kapena zipani zomakhala ma region zimene zimagawisa ziko, koma on the ground tiyeniso tichite face the facts kuti pali malo ena amene munthu umachita kudziwa kuti koma nde kunoko kuno nde kuli saturation ya Chipani cha Malawi Congress timadziwanso zimenezo. Tikapita ku nkhani imeneyo Chipani cha UTM chimakhala aligned ndi abantu bati? Zikwambiri tikayang'ana no kuchiyambi kumene tikuchokera imene Chipani cha UTM chinayambira ndikoza kunena kuti chifukwa cha utsogoleri umene unalipo wa Chipani chimenechi cha UTM
inalibe dera lenileni limene tikanatha kunena kuti kwawo ndi chigawo chakummawa pakati kumpoto kapena kumwera. Ndikukhulupirira kuti at that time ndi Chipani chokhacho chimene tinganene kuti chinali chofalikira dziko lonse, chifukwa achinyamata anachikonda kwambiri komanso ngakhale anthu akuluakulu ena anachikonda. Chifukwa chake nthawi imene kunali chisankho choyamba chimene chinakanidwa chija, mona kuti UTM inapeza ndithu makoti ambiri mpaka makano president wawo late Saulos Chilima, chifukwa chakuti Amalawi anachilandira dziko lonse. Komano kupita kwa nthawi makamaka mmene anamwalira vice president Chilima amenenso anali president wa Chipani, taona kuti be kutchuka kapena popularity yake ya Chipani ikulowa pansi, chifukwa chonena kuti tikhoza kunena kuti atsogoleri amene anatsala mbuyo analibe kuthekera kwenikweni mwina kofuna kuchipulumutsa Chipani manja mwa anthu ena amene achita hijack, chifukwa zaona zatenza kuti Chipani chija achipanga hijack. In other words, mwina atsogoleri amene analipo alephera kuyendetsa molingana ndi masomphenya a Dr. Chilima. As a result, palo wano mwina nchitidwe kuwadera ofuna kugulitsa ndi kubinyolitsa Chipani. That's why patakhala plan ya DPP yofuna kulanda Chipani cha UTM. Plan ya DPP yachita succeed. Mkoza kuona kuti kabambe is not a UTM man. Iwa ajao angoimabe kumene kuja kufuna kukalanda Chipani cha UTM kubwerera mmanja ma DPP. Pambo yonse ya Chipani cha UTM ili mmanja ma DPP. Don't you think that's a very strong allegation? Imene mwina tilibe mwina umboni weniweni ogwirika kuti akabambe nda DPP ndipo kupezeka kwa kumeneko ndi plani ya Chipani cha DPP kuti achiphwese Chipani cha UTM. Take that as my personal opinion. Chabwino. Not that of times. Chabwino. Ine Kulankhula analytical point of view. Chabwino. Ya Chipani cha DPP leadership ya kabambe mu UTM komanso umene akuchokera. So mukhoza kuona kuti malankhulidwe akabambe throughout Chipani cha DPP cha UTM. Simuzapeza tsiku limodzi limene angathe kuchita criticize zinthu zimene zili zolekera za Chipani cha DPP. Sangalankhule chilichonse chimene chili cholephera kapena chofoka cha utsogoleri wa DPP, pamene mautsogoleri ena onse makamaka aboma ili ngati achakwera is one of the most critical persons. So tikhoza kunena kuti popularity ya Chipani cha UTM ikufa chifukwa cha kusoweka ndi kutayika kwa masomphenya amene president wa Chipani chimene cha Saulos Chilima anali nayo. Ndi chipitirirabe mwina Chipani chija kuzilala komanso mwina eventually chizapezeka kuti chaluzaso popularity imene Amalawi anali nayo koyambirira. Koma Chipani chimene chinali chopanda dera kwenikweni, chopanda gawo lenileni, tikhoza kunena kuti chinali Chipani cha UTM. Nzodandaulitsa kuti Chilima anatisiya, koma ngati kunali mwina Chipani chimene chinatha kupereka hope ku mtundu wa Malawi ndi utsogoleri wake, chinali Chipani cha UTM pansi pa utsogoleri wa Saulos. Zomwe kwambiri ipite ku mzuzu tili ndi mtolankhani wathu Brenda Patience Lunda sindikudziwa ngati ukundimva. Patience Lunda uli pa line. Khala ngati sakundimva, inenso khala ngati sindikumumvayi. De mwinati down, our technician is right here. Hello. Patience Lunda, yes. Ukundimva? Yes, ayana, lero ndiri kuchitipa. Muli kuti kuchitipa? Yeah. Yayi tathokoza kuti muli kumeneko. Nyengo ili bwanji?
kumeneko kukugwa mvula akuno kukuzizira akuyambira dzulo kukuoneka kuti ayi kuchita mphepo ndithu yoncho chabwino ndithu ndendapeza Malawi wina pano amene tifuna ticheze naye pa topic imeneyi tacheza naye kuyambirira mwina Malawi akudziwe ine ndine the great student mwana wa Nchembere kuchitipa konkono timafuna tidziwe kuchokera kwa inu kuti kodi chipani cha UTM chingatani kuti chingazache kupikisana nawo ndi DPP komanso kutengera kuti pakhala asopalimete mwemonesa kuti iwo machances awo ndiocheperako kuti angazapambana. Chipani cha UTM chili ndi mavuto panopa ndizija zoti kuti abwerere mu msanga ndipovuta sindizo angatani panopa chifukwa nangasimu kuwasoka mkangano mkati mwa iwowo tikukangana wokawoka ndiye kuchita kwake kukuvuta kuti tingalongosole kuti bwanji ndithu kodi kutchuka komanso imfa ya Chilima ithandiza bwanji kubweretsa mavuto ku chipanichi? Imfa ya Chilima iyo yalowetsa mavuto kwambiri mu chipani cha UTM chifukwa cha momwe munthu uja analili. Munthu uja anabadwa ndi nzeru zake naye sokayekha ndizija zoti ambiri sangamutengere sono ndi mavuto ambiri muje yalowetsa imfa ija mu chipani cha UTM. Tinganene kuti imfa ya Chilima yalowetsa mphepo mchipanichi? Mphepo ya mbiri yoti uyichita kava mphepoyo pavuta ndithu aizo wayana Malawi kuchokera kuchitipa kuyankhulapo pa topic ya lero. Chabwino zimwe kwambiri Patience Lunda ugwire bwino ntchito kuchitipa kumeneko ku border kwenikweni kwa dziko la Malawi siku lopambana zikomo. Ndipite kwa Innocent Mphongolo. Innocent mwina tiyambe ndi maganizo amene achokera kuchitipa akuti tikaona mchipanimo muli zokangana. Would you really say kuti mkangano umene unalipo kuti ukupitilira to the point unena kuti Mpakana UTM ikuluza support because of that? Ukachita compare makamaka ndi mmene anankhomwa adachitira zawo ndi DPP, how protracted that process was, komanso the effect on the ground. Tatifotokozera maganizo ako ndotani? Kuyambirira andikambe point ina imene yafotokoza yolena kuti Achilima paokha. I think Chilima inali so brand payokha imene so imapanga attract anthu ena kunena kuti ine whatever the case with UTM without UTM ine am for Chilima. I think that we should not rule out zimene zonse zimathandizira kuti mwina kuchuluka kwa moralo akapena popularity ikhale yokwera kwambiri ya UTM pena pake pamavuta kusiyanitsa kuti UTM ziti Chilima kapena Chilima is UTM things like those. I think zimene zonse mwina ndizoti tisaziponye kunja komano mwina so tivomere kuti Achilima anali munthu wachikoka as a person apo tivomere kuti Achilima ngati munthu anali achikoka ono chipanicho kuchika pambali koma kuikaika Achilima apa zinali ndithu zonena kuti people go kwa Achilima mwinaso kusiya UTM so mwina kamene koko mwina tisakatai so mwina kuchoka no kwawo anthu ena akhala mu state jona kuti they are confused kwa hiyo chikhulupiriro chawo chonse anayika kunena kuti munthu amene akhoza mwina kusintha kapena munthu amene ife tikumpanga folo ndi Achilima. Tikakamba mwina za mikangano imene ili mu UTM mikangano ilimo komano ineyo ndimaona ngati kuti impact ya mikangano imakhalapo chifukwa kuti kula anthu enanso amene ananena defend ya UTM mwina chifukwa cha akaya Patricia Kaliati for example ifeyo ndi ya UTM chifukwa cha akambala ifeyo ndi ya UTM faya so mwina anthu amene ajawo pano pangokhala pa mute kuti akodi kwenikweni chikuchitika ndi chani so mikangano icha tisapange rule out kunena kuti isikubweretsa chikoka mwina kuipanga compare ndi ya ku DPP ndi ya Anankhumwa ikhoza kukhala yosiyana kusiyana kunena kuti mwina impact yeni imene ingabwere chifukwa cha kuchoka kwa Anankhumwa anachoka ndi anthu kapena so mwina stronghold ya DPP imene timaona kuti ni stronghold ya DPP ndikumene so Anankhumwa anachokera zimenezo zikhoza kukhala ndi impact imeneyo
komano Chipani chanankhumwa sichinapiteko kuchisankho kunena kuti anthu mukhoza kuchiyeza kunena kuti ichi ndi Chipani chimene chikhoza kubweretsa tengenenge kapena chikhoza kubweretsa mantha pamene UTM inapitapo kuchisankho inapezako 1 million votes. So pa 1 million votes pacha anthu enaso contributed so mwina ndigula inakali yati acha contributed to the 1 million votes kaya mwina akambala acha contributed to the 1 million votes kaya anthu ena ndani amene akuoneka ngati mwina azisiya amene achaso contributed to the 1 million votes. So I think mikangano iso ikukhala ndi impact, although sindikumaona ngati impact yake ndiyo panga kwambiri. Ile impact imene nimaona kuti kupangisa popularity ya UTM itsike ndi ya Achilima, kuchoka kwa Achilima number 1. Number 2, mwina kukhala chete kwa Achilima kumene kumachitika nthawi imene ali mboma. Anthu amayembekezera kuti iwo akangolowa mboma kaya za fertilizer zija zachani koma anazapeza kuti nthawi yake anangokhala chete. Sama fotokoza mwina za political future yawo chani pamene pacha anakhala ngati anthu ena so angwaika so in suspense kuti what is happening. I think pamene pajapaso panapangisaso kuti that popularity mwina itsike pang'ono. So makangano wali apo abweresabe ka impact koma ine ndikuona ngati chete anazapanga ucha amene uchaso anathandizira kuti anthu akhale ndi mantha kuti kodi akupanga bwanji pena amati mwina apita atipitisa ku MCP kapena iye ayatulukanso kapena zitani. So that's anthu kungwasiya mu suspense yonjicha zinapangaso contribute. Ndipite kwa Secretary General wa Political Science Association of Malawi Makumbo Munthali. Makumbo munatia mbirabwino programu ipo tifotokozera kafukufuku wa Afrobarometer mulingana ndi Chipani cha UTM kuti popularity ya Chipani ichi chitangwamba kumene muonesa kuti anali ndi 16%, kenaka nkuzapeza ali pa 8% mu 2022 kuonesa kuti ali pa 7%. Inuyo mukafukufuku wanu fa inuso ngati ma experts on politics mmakhala pansi mmafufuza mukuona ngati kuti zimene akunena mphongolozi ndizoona kapena there are other additional points. Ndipo musanatero ndingokuwerengerani uthenga wina umene wabwera kuchokera kudedza Heston Alikole akuti, good morning. I think the popularity of UTM and the MCP have both been dwindling due to the failure to implement promises they made during the campaign period as alliance partners. For DPP on the contrary, ndimwambi wazikatha mbewa anthu amajaswiswiri. Your comment? Ziko mkwaziri, I think pongolo komanso uthenga mena direga akudezao I think akumena bizoona I think mukayangana bwino lomwe mene UTM yakhala ikuchitira zinthu zake mukayangana 2018 from 2018 I think they had like the highest 16% kinako kumadza zimakhala kuti message yawo inali appealing, and I think by that time Achilima monitored kuti ndiwo kuonzeka kulamulira. Koma after 2020 ineyo mukuona kwanga ikuona kuti after 2020 kumatsika kumabwera ma 2022 panali zifukwa zingapo zimene zinachitika zimene tinganene kuti zitha kulongosola kuti further new game inatsika. Toyamba itakhala mpungwe komanso performance imene ya tonse alliance imene imachitika. And mukudziwa kuti ma promises ambiri amene tonse alliance amanena ambiri anachokera mu manifesto ya UTM ya 2019 ena anali so mu MCP koma zambiri zimene zimakhala ngati zimapereka chilimbikitso zimachokera mu ya UTM. Ndiye zinthu zitayamba kuvuka you could see kuti even popularity ya MCP as of 2020 inali ili pa 31% koma nayo inayamba kutsika kumadzafika ndithu tikukamba as of August 29%. Koma I think UTM the other part would also be kuti nena amphongolo na kuti there was a time direction ya UTM simadziwika kuti kodi UTM ili mutonse kapena UTM ngopanga zake. Achilima anali munthu oti zimene amafuna kuti apange nthawi zina samazionetsera pagulu ndi amaonetsa ngati limodzi ndi president komanso nthawi zina
mukamayang'ana masapota awo amwangu kuti masapota awo sakupanga nawo za alliances. So there was that lack of direction kuchokera kwa iwo ngati kuti UTM ikupanga komanso nkhani ngati ya 2025 kuti kodi sankho chimene chikubwera chitemo idzayima ngati achitima kapena idzakhala ndithu mwina part of the alliance kapena issues ya constitution issue imene nthawi imabwera na kuti candidate achitima kuti malamulo akuwalola kuti adzayima kapena. So mukaziphatikiza zonsezi mutha kupeza kuti popularity inayamba kutsika because by the time we are talking about 2022 80% achile mali 80% August amalira kachitika mu August ili pa 7%. Ndini nkuna kuti popularity inayamba kutsika iwo ali mtsogoleri. So ichocho ni stigma imene kuti kutsika kuti anthu ena anabwerera mwina kuti DPP nthawi imeneyo mwina ena within ordinary mwina UTM they may have been absorbed mina by MCP mina ena they may have decided maybe to play ngukhala ngati mina neutral ngati munguti muonetsetse ngati kafukufuku apanga pompano wa Afrobarometer wa imonetsa kuti anthu 14% ya anthu they were not decided samadziwa kuti avotera mina UTM ise kuti amwina mu 14% muna ambiri atakhala menena kuti mu August samadziwa ndi direction koma pa utsogoleri I think ndikamba mwina soza kabambezo kuna kupanga react kwa asaina thawina koma ndimaona ngati kuti ndimaona ngati kuti mukaziyang'ana bwino lomwe muona kuti vuto limene lili pa UTM vuto lili nalipo kuchokera mwina 2020 simapanga makampeni pa ground even azilima simapeza pa ground. You could check within UTM kuti ndintani amene anali pa ground. So in other words taupanga conclude kuti kulowa mboma ndi chipani cha Malawi Congress kamena kuti Tonse Alliance sikunachitire ubwino chipani cha UTM tikaona popularity on the ground molingana ndi kafukufuku amene wakhala akuonesa kuti popularity yawo yakhale kutsika since chilowere ni mboma sichoncho. Yes, I think that would be one factor. It's a kind of factor in most commercial to castle in a good data. I think another point you have been enough with the performance so ya sana kwanilise mene kutangira perform ndekuti makanga dinose muri mu body omwero ndeti mungati pange kumena kuti ife chiti kupanga nawo. Koma interestingly you find kuti mukayangana yo our DPP you find kuti despite kuti akhala kumakhala ndi mpungwe because I'm trying to also look at factor ya mpungwe kuti akhala kumakhala ndi mpungwe waukulu koma you find kuti that hasn't really affected popularity yao even if ena chitika pompano you find kuti chipani jana nkhuma wouldn't even be reaching 1% or 1% even less than 1%. So you would argue to say that to mpungwe may not have done much and maybe DPP may have benefited performance kusakwanirita malonjezo kumene mina atonse akhalaku akupanga and then also mina so the DM yakhala ikupangira perform kuti ina then have decided kuti mina akwirire ordinary anali UTM ndi mbuye mina ngati kuti mina ngokwirira koma I think there is still hope. I think kupena ngoti tifotokoza way forward. Innocent Mphongolo mstudio muno nayenso akweza nkono mafuna ndifusefuso kwa amuntali kuti akambapo kunena kuti DPP mpungwe koma sipanaoneke kugwedera kwina kuli konse ku UTM mpungwe koma kuoneka kuti popularity is going down. Of course anena kuti inayambira pakanthawi mwina nkhani yokhudza ma strongholds ija apapa ndi pamene mwina ikuoneka kuti tisapange ruauti kunena kuti akalomwe belt achewa chani of course zimenezo ndi zosankhana mitundu komano ndi zimene zimaonekera mundale mwina zimene zikuonekera pa zomwe zikuchitika ku DPP kuti mwina anthu alomwe belt anangozipanga kuti ife ndi a DPP whatever the case. Yeah, I think Kenya stronghold is sitting tute and I think muganda ndithu kuyambira ndithu vakanthawi MCP ndi DPP. MCP akala ndithu kanzi bavu pa Central DPP ku Southern region modi koma
I think pamakhala the population ina imene simagwedezedwa ndi izi zoti stronghold. There is a certain population Malawi muno imene ndithu imapanga swing imatha kulowa kulowera kwina, and I would say kuti mukayang'ana chiyambi cha UTM pamene timakamba zoti 2018 16% utha kumaso kuti 16% imene inachokera kuti. And I would say that 16%, even if you compare mwina ndi malizati azisankho, muona kuti inachokera wanu kwambiri ku PP. You cannot talk about UTM because if you remember PP as of 2014, when inabanga survey, 19%. Ikufika 2018, pamene UTM in 16, ina 5%. For some reasons I think sindi kuamvaso mwina tipite kwa Achaima. So pano Achaima mukundimva palaini? Inende kwamba. Okay, zimu kwambiri. Pakhala pakukambidwa nkhani ya ma political basis I think taikhuza ndithu, koma nimafuna sopano kuti tiyang'ane za chitsogolo kuti kodi chipani cha UTM chingatani in order to have chances yopambana mu chisankho chimene chizachitika mu September chaka chino. Ndikunena choncho chifukwa chonena kuti mukaona akabambe amene ali mtsogoleri wa chipanichi wakhala akumabwera poyera kufotokoza nkhani ya zachuma, and to be fair mwina ndi amenenso akhala akumakhala articulate kwambiri pa nkhani zachuma mwinanso kuposa the other candidates, kuchifotokoza mavuto dissecting the issues mwina 14 economist ndikufotokoza kuti kodi ma solutions atakhala motani. Inu dzulo ndine tinali pano pamene timachita analyze speech ya Mutharika, ndipo panazakambidwa kunena kuti vuto limodzi mmene munaliona ndionena kuti mu speech ya Mutharika simunaonemo ma solutions, koma when you compare to a few weeks ago akabambe pamene amapanga press conference anakambamo ndithu analysis yawo ya zimene zikuvuta chuma komanso kuti chimene chingachitike ndi chani way forward. Now despite that tikuonabe kuti anthu sakuitengerabe mwina UTM very seriously. Mwina angatani, what should UTM do kuti status quo isinthe, anthu atenge ngati chipani chonena kuti chitha kuima pachokha ndikupambana mu September 2025? Achaima. Ndikatsatira mene akabambe akuchitira makamaka pankhani ya public engagement. Ndi manena dzulo after that program ndi Kulankhula ndi munthu wina atandiimbira kundiuza kuti zimene ndi manena za Mutharika ndizoona zenizeni. Ndinanena kuti Mutharika akusiyana ndi akabambe chifukwa akabambe when he goes public akapita poyera ndi Kulankhula ndi mtundu wa Malawi. Akuyang'ana pang'ono mbali ya ndale, koma mbali yaikulu akuyang'ananso mmene boma lingachitire kufuna kuthana ndi mavuto amene alipo mdziko muno. Akupereka ma solutions. He's trying to offer solutions to the government and to Malawians. Chinthu chimene choti chogwira mtima kwambiri. Ndiye poyang'ana ndi mwina kutsika kwa popularity ndi kutchuka kwa chipani cha UTM, tikutabe kumuona Dr. Kabambe kukhala munthu amene ali very objective komanso mwina amene akhoza kuthandiza kusimba zinthu zina makamaka nkhani ya zachuma mdziko muno. Ndiye popeza chipani cha UTM chikukhala ngati chikuzilala mbali ya kachukidwe kake, ndimakhulupirira kuti zikanakhala zinthu zabwino kwambiri UTM ikanapitiriza kampeni yaikulu yoopsa yopita paliponse Malawi muno kuti mwina confidence imene Malawi yawachepera mbomali ikhozanso kulowa ku confidence ya chipani ya UTM. Komano vuto ndira kuti ngakhale kuti UTM ili apo yokamba zofuna kuima payokha popita ku zisankho zimene zikubwera, amenewo ndiye maloto achumba chifukwa chonena kuti kulibe chipani Malawi muno chimene chikhozoyenda chokha nkukapambana kulamulira dziko lino.
chinthu china chimene akanatha kupanga nchonena kuti mwina ayang'ane pa strong partner amene akhoza kuyenda naye kaya ndomwewo amene achokako a DPPO kapena tikunena kwache ndingatero mwina zikanatha kuthandiza kuti atakhala in the front line ndikabambe ndi ma-members a DPP ndikuchita support ndikukhulupirira kuti mwina dziko likhoza kukhala ndi mtsogoleri wina wake wabwino pa nkhani yachuma amene akhoza kuthandiziraso kusintha zinthu mdziko muno kuti mwina amalawi akhozenso kuona kuwala kwa mtundu wina koma mwina vuto limene likhoza kukhalapo ndikuti DPP ifuna kuti nyali yake ipite kuwala ndipo ngati plani ili yonena kuti DPP ipite kuwala akhoza kukhalabe mwina njira ina imene akhoza kupanga either to switch off from DPP UTM nkuatenga ma-members osaja ndikulowa nawo mu DPP and form the government of national unity izonso nzoteka komano palibe njira imene ndikuyiona kunena kuti iyi payokha ikhoza kuthandiza akabambe ndi UTM kulamulira dziko lino popanda kuyang'ana pama areas ena ofunikira to strengthen its membership and its base. Chabwino zomwe kwambiri Dr. George Chaima ndi apase mwayi amunthali kuti ayankhule chifukwa akuthamangira kuti akaphunzise ma students ku college. Amunthali mawu anu omaliza way forward for UTM ikhale yotani? What are the chances kuti atha kupanga salvage their political future as a party? Achilima atamwalira, the reality has sunk in kunena kuti tilipata okhanditu kabambe ndi mtsogoleri wathu ndiye titani sopano mchipani akutero ndithu iwo otsatira chipanichi kuti what can now they do going forward? Ngosolaza ndibanga ampongolo ndingo kumaliza pamene baja kandi magamba azonera kuti 16% mena UTM anali nayo opinion poll 2018 yambiri machokera ku PP by the time timafika 2018 nali kujiri ka 5% ndekuti yambiri machokera ku PP and then part of it was ku DPP. So DPP was affected and MCP pang'ono was also affected. So the malongo so kuti that what would also tell you kuti pamakhalada apona na kuti samakhulisi gamena ndi DPP ngakhale kuti mina atakhala kuti ndaku stronghold and they maona ngati option. So nthawi imene director na UTMC maoneka after 2020 ena mwayiwo may have gone back kuti abwerere ku DPP. So ndingo bwerera now to your last question kuti UTM ingatani. So I think UTM yenera kuti ivomereze ndi reality imene zinthu zilili. I think zamakhala zinthu zina zimene utha kupangapo chinthu zina zoti wewe it's beyond control yako ngati chipani komanso ngati munthu. And I think ndikayang'ana bwino lomwe muona kuti ili ndi ma options angapo and ma options amenewo apangaso determine kuti kodi akungoyang'ana mwina chisankho cha 2025 kapena kuyang'ana sosogolo ngati la chipani. Tinanena muja kuti I think anali mphongolo komanso I think achaimana anakamba poso na kuti SKC anali ngati brand. UTM I think mbuyo muchiyambire ndikupita kumazafika mwina Mpakana pamene mamwajira achilima imapanga build kwambiri around personality komanso mwina kuthekera kwa achilima. So chimakhala ngati munthu mmodzi. Kumwajira kwa achilima kutha kuyang'ana so in the positive sense kuti ndi mwayi umene UTM ili nayo now to build ngati chipani around everyone. And I think mukayang'ana the way they have done their convention ndi imene zakhala zikuchitikiramu kuti even today we can still be talking of UTM not as would in the DPP MCP. That still ikuonetsabe kuti ili ndi potential yambiri yona kuti UTM still has a voice. I think pa Malawi pano papankhani uzandale nde chimenewo akuyenda kuti apange apeze strategy imene iyang'ane beyond 2025. For 2025 mwayi wawo mina as of now sitinganene what kwa maopinion anthu amasiya ero amasintha
many people might come up. My chances ambiri, I think, panopa kumaonetsa kuti it's more DPP in the MCP. I think the point should be really kuti apange increase popularity yao. Afike into my percentage, mina ma 18-20%. Going beyond what Chilima may have basically done, Mina may have achieved. Tolinga jona kuti apange build a strong team, have my MPs ambiri to say good even in the event kuti they have sana jite bwinoba pajisanko, they will still mount a strong opposition. So that strategy will require kuti you're looking at a long term. So you're not going into any alliance. Some kupita alliance scenarios kama you want to build a strong party that come 2030 tita kupezera kuti tilindijani tita kukhala ndi kusakhala mboma. That's one of the strategy. In and good if they want to be in part of the government, then definitely when they kuti ayangane ma options many wa alliance. These options can be done at two levels. Ata kupanga panopa by partnering with the Chipani chimena kuona kuti ata kugwirizana ndizo zolinga zao and negotiate kuti mwina akhale ngati running mate or apapa ata kuima pawo kuti azithembe kuti mphamvu zawo ndizotani. And then maybe after Chisanko, whether they are number 2, number 3, they can always opt to form a government. But that would mean good current option. They can negotiate other terms. Many matter kupanga mu boma languiza. The only challenge is kuti UTM kutoka mu marriage mene mu banja limene imaona kuti sina pindule nao vinango khala ngati yathandizira. Ndiye pamakhalabe mantha kuti kupita somwina ndi DPP kupita somwina ndi MCP zitha kubweza zomwezo. So ikufunika ndithu conversation ndithu na kuti UTM wenyake kuti yangane because they still have a voice like game changer. Yes. I still believe that they still be a game changer in this election. Musana choke, let me pick your brain. I know kutenda kuimisana pamenepo. Titenge patakhala kuti pali mwai. Okay, the chances zoti UTM itakupita ku MCP are very slim. Sizingachitike politically. Ndiye kuti option ya Chipani china chimene angatopanga nacho partner kwambiri chachikulu mwina ndi DPP. Now, DPP kumeneko sangalole kuti UTM president akabambe akasogolere chifukwa kwa maso mwawo Chipani cha DPP nchachikulu kusiyana ndi cha UTM, and the argument imeneyo ikubwera kuchokera kuma MP kuti ani ma MP ochuluka komanso historically Chipani cho chinchinamba kale ndi zina zoterozo. Now if you go on that basis nde kuti aputalika president amena kuimira Chipani cha DPP, UTM ikubwera ndi kutayina kubwera ndi wachiwiri amene ali akabambe. Now these people akuchokera ku constituency kumodzi ku Cholo, onse akuchokera in the same district, onse same tribe, onse same background, kunena kuti onse ndithu aoneka kuti osati chibale chokha koma agwirapo ntchito limodzi. Now how do you think the electorate in Malawi would take that? Yes, I think that likelihood choyamba chona kuti evidence yake sikuti it needs zimene anthu akuganiza koma I think even tikayang'ana data imene ilipo mukamabwera ma alliances ngati awawa Chipani chimene chili ndi anthu ochuluka ndi chimene chimakhala ndi mwayi opereka ndimene ndale zimayendera. Even 2020 I think enankana kuti mina Chilima kanakhala woyambirira chakwera achiwiri, that wouldn't work because the MCP na indi so even data ya Afrobarometer ikupanga justify kuti UTM kupita alliance ndi DPP, then DPP will definitely feature a candidate. Issue ya whether kuti akuchokera kumodzi and all that ndale zimakhandi ma dynamics ambiri, as long as UTM I think it's okay with that decision na kuti they want to go ukapanga combine ndi amutalika. I think it would still carry more weight for UTM to still feature minali president kukakhala ngati running mate. That would still carry more weight despite the perception that may be there, but I don't think that perception ingakhale mina ndi effect yaikulu in terms of really changing the voting pattern. But it's as long as there are principles that people have agreed on principles and the UTM is okay, they can. Commander Naguti, that may not just be an easy decision that mena anthu Amazon na chifona kuti UTM ikudziwa ndi background imene yachokera ndi relationship yawo ndi MCP kuti imene also ndi risk. So whatever decision they'll have to make, I think the death of Chilima,
itakukhala ngati a blessing in disguise, in the sense of kuti it can help the party shape the future and think beyond 2025. But how do we become a game changer in this election, and how do we make sure that after 2025 we influence? In terms of my chances, indeed, they have an opportunity to grow the party. Koma mwina kuwina chisankho ndimene mwina zitakhala mwina zovutirapo. Amakhumbo Muntali, Secretary General wa Political Science Association kuno ku Malawi, tathokoza kuti nali limodzi komanso mwatithandizira kuunikira ziwiri zitatu. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ndipite kwa Achaima ndikhulupirira mukundimva pa line. Dr. Chaima. Ndikumva ndithu. Yes, tufuna tikwangule ndi way forward, mawu anu omaliza ngotani. Mutakhala kuti muli ndi mwayi wolangiza akabambe komanso osatira ndi kuyendesa chipani cha UTM, malangizo anu ndi otani? Ndinene kuti akabambe line iso pamenepo khala ngati ikuchita zake. Dr. Kwambiri. Go ahead. Can you hear me? Yeah, now I can. Go ahead. Yeah. So ndimanena kuti akabambe ndi munthu amene ali ophunzira bwino kwambiri, ndipo lero zawo zimene ali nazo pachuma zikhoza kuthandizira kwambiri dziko lino, koma kuti maloto awo autsogoleri wa dziko lino kuti akakwaniritsidwe ayang'ane panjira zina zimene angafune kutsata pofuna kulimbikitsa chipani cha UTM. Ndikukhulupirira kuti ngakhala nachoka ku DPP ndikupita ku UTM mwanjira imene ndinayifotokozera koyamba kuja, akhoza kukhala ndi mwayi waukulu kuchimanga chipani cha UTM ndikukhala champhamvu, anthunso ndikuchidalira ngakhale kwadalira iwo. Ndiye ayang'anepo mwina pa zimene anapanga ngati Malemu Bingu wa Mtarika atapatsidwa mwayi kukhala running mate kapena nditi candidate wa chipani cha UTF. Atachoka kumeneko atalowa mmenemo anapanga chipani chawo chimene chinathandizira kuti dziko lino likhalenso lodzidalira pa zinthu zina ngati chakudya. Chimene ndikufuna kutanthauza apa nchakuti mwayi umene apatsidwa kubwera ku UTM, anthu a UTM ndikuwakhulupirira ndikuwapatsa udindo awugwiritse ntchito kuti tsogolo mwina la iwo likhoza kukhala labwino, tsogoloso la Malawi likhoza kukhala labwino atatsata njira zina zofunikira kwambiri zofuna kulimbikitsa chipani, monga zimene nanena zija kuti asadzione kukula mtima koma aonetsetse kunena kuti mphamvu zawo zikhoza kukhala mwa anthu ndi zipani zina. Ayi, zomwe kwambiri Dr. Chaima, tithokoze kuti munali nafe dzulo komanso lero munakhala nafe. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri inunso. 30 seconds Innocent Mbongolo. Ndinene kuti zomwe anena Muntali kunena kuti it's time kuti UTM should face the reality. Iziunike izigugude pa mtima kuti kodi direction yathu ndi yotani. 2019 anapeza 1,018,000 votes. Komano ma MP anali ochepa. I think pena pake pali ka gap ka president ndi ma MP mwina adapita so pa ground aone kuti kumene kwakufikira anthu motani, achoke pa ma MP 4 amene anapeza kuyambirira atakwera ndi kuti nkhani yapo byalite ikhati kuchita bwino. Chabwino ndi mawu amene ochoka kwa Innocent Mphongolo. Tafikanso pa mtsiriziro wa program ya Kulinji lero pa 21 January 2025. Tikhale limodzi mawa pa 22 January lachitatu pamene tilabwerenso ndi mutu wina ofunikira nkhani zakuno ku Malawi, kuzitambasula kuzifotokoza mothandizika ndi atolankhani athu zigawo zonse komanso akaswiri pa nkhani. Club Junta, building better Africa.